Cero. ¡Oh! Cero. Oh, we had a summon with a feeler. That's the crafty. Those are my good feet. Hvað er að frétta þér og Kristjáni? Einhver kærstur? Já, þetta sé nú bara sátt þér að höppast á hverjum öðrum, sko. Fokka þér! Hæ, Beta. Hæ. Anna. Hæ. Viltu að ég segi Beta og sérst skotin í henni? Heldur á virki? Ertu bara að vera svona skrítin? Var öll lagi?